Do you know your true name? ¿Saben cuál es su verdadero nombre? ¿Cuál es su nombre interno? I bet you don't know. Por el que son conocidos en el universo, seguramente no lo sabemos. And we use the false name doing every day. We use not the real name, we use the false name for living every day. Y vivimos bajo un nombre falso, haciendo todo diariamente. Have you ever seen the movie called Atrapado and the Air Temple? ¿Alguna vez han visto la película Atrapado en el Tiempo? Una película. Maybe you don't. That is the movie talking about every day we do the same thing, but we are not aware. Es una película que trata de los humanos viviendo y haciendo todo en una sucesión de días, pero sin conciencia, sin estar despiertos. So there's no words can describe the Tao, but Chinese 5,000 years ago, they forced this to become the character. It's called the Tao. No hay nombre para describir el Tao, pero los chinos hace 5.000 años trataron de darle un nombre y esto se convirtió en sinónimo de Tao. Lao Tzu said, force the name. We force the name, no word, but I have to call this the Tao in order to let people try to understand what is this. Tenía Lao Tzu que darle un nombre porque se vio forzado, o sea, se le requirió a dar un nombre, pero realmente el Tao es descriptivo. Now, this is the character you see is the yin and yang. Este es el yin y este es el yang. The yin and yang coming from uno. El yin y el yang que vienen de uno, que provienen de la unidad del uno. So Lao Tzu said, the Tao gives birth to one. The Tao gives birth to one. El Tao dio nacimiento o origen a lo que es el uno. So the one is Yi. This is a Chinese word. It's the one like this. Esta es una palabra china para describir el Tao, eterno, inmutable. In Arabic, the one is like this. Y en arábico es así, uno. So when the central punto is nada. Pero de donde proviene el uno es la nada. Now, this part, is one eye. Esta parte significa un ojo. The one eye is the center eye, the universal eye. Es el ojo universal, la mirada universal. This is man's eye. There are two. See the yin and see the yang. That's two eyes. But true nature is only one eye. That's God's eye. Nosotros en esta dimensión vemos con la dualidad, vemos con dos ojos. Pero el universo solamente ve a través de una sola mirada. And you get this initiation, and you find this is your true self. Y en verdad la mirada interior es nuestra verdadera naturaleza. This is false self. Esto, la mente está forzada, programada. Your artificial intelligence is false self. La inteligencia artificial que llevamos en la mente es forzada, no es natural. Because you see everything is under conditioning. Porque vemos todo bajo condicionamientos. The only limit, you can see this, you can see this, you cannot see this. That's a limit. That's conditioning.
Y el condicionamiento siempre nos limita. And we believe what I say this, and I input that image from electric signal and send to the message to my darkness of brain. Y vemos algo y mandamos, eso que vemos manda señales eléctricas a nuestro cerebro. Y pensamos que es real. If I see the wrong way, I input the wrong way. Entonces, traemos de fuera una información falsa a nuestro cerebro. If I hear the wrong way, and I input the wrong direction. Escuchamos algo y lo llevamos al cerebro y también no es la manera adecuada. Originally, your brain is vacío. Porque nuestra verdadera naturaleza es nuestro cerebro vacío. Every day we pick up this signal, that signal, to this conditioning senses and input here, and it become our conception. Pero todos los días estamos tan expuestos a todo tipo de inputs, información, y llenamos y llenamos y llenamos nuestro cerebro de mal informaciones. And those conceptions, it become our idea. Y esas concepciones se transforman en nuestras ideas. Because I pick up a different conception, and my idea is different from your idea. Y cada quien recoge diferente información. Entonces yo me formo una idea y otra persona tiene otra idea y todos tenemos una idea diferente. That's why we have the conflict, that's why we have debate, that's why we are controversial, and we create all the problems beginning from right here. Y es así que entablamos disputas, conflictos, guerras, problemas. I never know I input the wrong message. Solo por dejar ingresar el mensaje equivocado. And that is the way we are living every day. Y esa es la manera como vivimos día a día. Nos pasamos nuestra vida así. Now, find the true self and connect to the uno. The true self is connected to the uno. Con toda esta información nos hemos desconectado de nuestro real ser, del uno, de lo que realmente somos. Encontremos quién realmente somos, inmediatamente nos conectamos al todo. And this character is our face. Y este carácter lingüístico en chino simboliza nuestro rostro. So the Tao is somewhere within us. Así que nosotros somos parte del Tao, somos parte del universo, somos expresión misma del universo. Y el universo está dentro nuestro. You cannot see it. No lo pueden ver, You cannot touch it. no lo pueden tocar, It doesn't talk. no hablan, It's always right in the center porque siempre está en el centro, vacío. and direct all the complex system within us. Y desde ese centro invisible dirige todas las funciones de nuestro organismo. And we don't know what is this. Y no sabemos cómo funciona, ni qué es. And we don't recognize what is this. Y no reconocemos lo que es. And we use our brain, not the uno. This is the matrix, cada día. Y utilizamos el cerebro, la matrix, cada día para entender algo que nos sobrepasa. So find the Tao within us and begin. This is practical. Begin to walk, begin to act the right way from the middle way. Pero si en vez de creer ideas comenzamos a saber nuestro real ser, comenzaremos a caminar siempre de la manera equivocada, de la manera correcta en la vida. Y actuaremos de acuerdo a las virtudes. This is beyond Lao Tzu. This is like a 4,000-5,000 years ago. The Chinese already have this word and come to the Lao to describe more clearly.
Esto es de hace 4.000 o 5.000 años atrás y fue lo que los chinos idearon para expresar algo que en verdad es inexpresable. And because this is the heavenly time, and the universe choose the China because China is like this, nothing, uno. That is Chinese. Y esto siempre ha sido una enseñanza muy secreta, pero ahora es el tiempo en que las jerarquías divinas quieren que todos los seres humanos tomen conciencia de su verdadera naturaleza. And this, the center divides the yin and yang. Y mucho del conocimiento se concentró en la China. En la China, geográficamente, se representa cortada por la mitad, que contiene el yin y el yang. And that is a spiritual mother, and physical mother is nada, uno, yin, yang. That's physical mother. Y la madre física es nada y el uno, yin y yang. Okay, very interesting, isn't it? ¿Les parece interesante o no? Muy interesante, right? Now, from there, back to here. Lao Tzu also mentioned the Tao gives birth to one. Lao Tse también mencionó que el Tao, el vacío, la nada, dio origen al uno. The Tao, this is represent vacío, nada, and complete. Pero lo que está vacío no significa que no esté lleno de significado. Ese vacío es todo. It's eternal, it's infinite. Es eterno, inmutable. So the Tao is eternal, the Tao is infinite, the Tao is Dios in Chino term. Así que, ¿qué significa el Tao en chino? El Tao es vacío, es en todo, es infinito, es inmutable, es Dios en chino. ¿Comprende so far? ¿Comprenden? ¿Entienden? If you have a question, I will give you the time to ask. Si tienen preguntas, por favor. Later, please. Later, I give you the time. Después, por favor. Después. Okay. You can write it down, then later you can tell me Si your la question. podría escribir, por favor, para... Dice que prefiere preguntarte después. Sí, pero por favor que termine la explicación. Solamente unos minutitos, I will gracias. give you the time to have questions. Claro que sí va a tener el tiempo para hacer todas las preguntas que usted quiera. Okay, then we finish this.